Ring sajeroning ngirangin kawéntenan luu ka tempat pembuangan akhir TPA Suwung, krama Dénpasar pacang kapatutang antuk milah luu saking jero. Kebijakan inucap ngawit kamargiang tanggal 1 Oktober sané kaaptiang, pinih kidik 30% pikobet luu sida karuruhang pamargi. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang tios antuk ngirangin kawéntenan luu ka TPA Suwung, kebijakan inucap taler pinaka pangupaya antuk ngicénin pangruhan majeng krama mangdané sareng-sareng nampénin becik luu ring Denpasar. Ring pamarginnyané luu ring Denpasar pacang mapilah dados luu organik, non-organik saha residu. Pamekas ring residu pacang kabakta ka insinerator, raris plastik ka bank sampah miwah organik nganggén mesin gibrik. Ring kawéntenan pamilahan puniki pacang digelisang pangupaya nampénin luu saking ulu. Asapunika taler mecikang ring tebén taler kalaksanayang. Paiketan dané pacang ngwentuk karakter masyarakat ring sajeroning ngelola luu. Sampun sapatutnyané, pamréntah nyiagayang ayahan pinih becik nanging taler muatang panyarengan saking krama ring paumahan suang-suang. Rauh mangkin pakibeh antuk pamilahan sampah silih tunggilnyané inggih punika rasa éling krama. Malarapan makudang-kudang pamargi, paiketan dané mastikayang tetujonnyané sida kapanggih. Napi malih tios ring pamilahan, paiketan dané taler maprakanti sareng komunitas Maludong antuk ngwangun teba modern, wénten taler bank sampah, mesin gibrik, miwah 23 TPS 3R. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.